Bonjour à tous et merci d'être avec nous ici ce soir, ici même à Bassin Labou. Quand je dis ce soir, parce que il est un petit peu tard dans cette soirée du vendredi soir ici à Bassin Labou. Et comme d'habitude, hein, nous, on est un petit peu à la bourre, comme d'habitude aussi, parce que, eh ben, parce que ici, quand les gens viennent, eh ben, ils se plaisent ici, hein, à l'instar de Mike Love qui est avec nous ici aujourd'hui. Koman i lé, Mike, Mike Love ? Mé lé la mèm, ah. Sa va, sa va. Mike ? Mike Love. Love. Mike, sé out prénom. Mike. Mike, sé mon prénom, Michael. Michael. É le Love, ma mèt Love, parske mi yèm shant bann shanson d'amour. Ou yèm shant shanson d'amour ? Sé pou sa ma mèt Mike Love. Ah, dakor. Ou lé vni isi, néna apépré in ti pé plis d'in an de sa. Ouais, néna in an. Hein, in an de sa. É la, ou revien avèk d'ot nouvèl shanson ke nou va dékouvrir talèr. Oui. Hein, é pi pétèt dé shanson osi ke ou va fèr ce soir avèk nou dan in ti linstan. Ki lé la dopi in bout tan, hein. La promièr shanson ke la fé dékouvèr aou, sé kèl shanson, la shanson la méyèr marshé ? La méyèr shanson, la méyèr marshé, té, sé... Na tèlman ke ou koné pa. Ah oui, na tèlman shanson. Ouais, ouais, ouais. É la di ke yèm i kont pa, donk i kont pa, sa mèm. Voilà. Ouais, ouais, ouais. Ou lé dan le love, ou dan le séga love ? Séga love, oui. Séga lanbians osi, mé moin, mi yèm plito le love, moin. Ouais, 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 ouais. Hein, hein. É ou néna in voi in pé partikilièr kan mèm, hein, i fo dir, hein, parske kan mi ékout aou shanté, ou néna in voi lé trè o dan lé gam kan mèm, hein, trè égu, konm. Sé vréman out mark de fabrik, sa ? Ben, mi éséy, mi éséy. Ou lé pa grav, ou la pa in voi grav, non, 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 moin, ti voi, ouais, ti voi dou, ouais. Ah, ouais, ouais, ti voi ki aport le love, ki aport lamour, ki aport du plézir ke pèrsone ki ékout, machin. Voilà. É dé shanson pou dansé osi dési, hein. Oui, oui, oui. Ouais, ouais. É la, ou va revenir avèk nou avèk in shanson. In nouvèl shanson, sa, hein, koman ? Ouais, sé in nouvèl shanson, sa, oui, oui. Koman i apèl sèt shanson-la ? La promièr, sèt nou la fé la. Ouais, ouais. Tipa Tipa. Tipa Tipa. I parl de koi ladan ? Ben, lamour. Lamour ? Ben, rienk lamour ? Ben, tipa tipa, tipa tipa, nou va avansé. Ah, tipa tipa va avansé, dakor, la vi adé, nou lé touzour éré. Hein, é koman ou inspir aou bann morso la, la ? Koman mi inspir, moin ? Ben, le matin, kan tout banna i dor la kaz la. Ah, moin, mi lèv bonèr, moin. Lèv bonèr ? Madam i dor, mon ti fi i dor. Hein. Mi lèv, madam i koné, mé la, la di la, si trouv pa li dan li la. La, la pa ti fé la mizik, li la. Ah bon ? Ou néna in ti piès fi, solman pou sa ? Ah, moin, hein, mi partou, mi ékri mon mizik, mé dan le salon, partou, partou, hein, si la varang, partou. Mi trap mon téléfone, mi ékri dési, moin. Ah bon ? Ah oui, dakor, sa, mi ékri dési mon téléfone. Ou ékri bann tèks ou mèm, ou alor ? Ah, mi ékri mon bann tèks moin mèm, moin. É kan ou ékri bann tèks, ou koné la mizik tout suit ? Oui, voilà. Ki va alé avèk. Voilà, é apré, mi donn mon ti kamarad, moin, i fé. Hein, kisa lé ti kamarad la ? É li abit Lil Moris laba. Ah bon ? Hein, hein, tanzantan, sa va alé in ti kou. Oui, Joe. Néna in ot kamarad morisien, té la, la. Oui, ma la vi, ti kamarad morisien. Oui. Mi koné pa koman li apèl, mé talèr, ah, son non lé in ti pé konpliké. In pé konpliké. Nou va voir nou talèr apré osi, anfin, dan lot émision ke nou va fèr avèk li talèr osi, hein. É donk, la mizik, apré, ou anvoy a Moris toultan. Koman ? Ou la touzour fé sa, ou la touzour anvoy in bone mizik fé a Moris, hein. Ouais, moin, mon kamarad i fé pou moin. Ouais. Ah, moin, mi lé zis la pou ékrir, moin, sé tou, ouais. É apré, mi anrozis shé moin. Ah, ou anrozis touzour shé ou ? Ah oui, dan mon home studio. Mé kan ou anrozis, koman ou fé pou anrozistré shé ou ? Parske ou la poin mizisien dèrièr, koman ou fé ? Sa, li fé si lordinatèr, sa, manéo, si lordinatèr. Ah, dakor. Ou fé de la mizik asisté par ordinatèr, alor. Oui. É apré, ou anrozis out voi dési. Voilà, ou fé in pis par pis. É ansuit, kan ou anvoy laba, i anlèv lé pis de la mizik, i remèt in vré pis dési, oubien sinon, sé ke de la mizik k'ou la fé ou mèm ? Non, an fin de kont, la, l'instru lé déza fé. Ah ouais, dakor. Mé néna dé instru séga konmsa ? Ah oui. Dé instru séga love, néna ? Sé séga, ah, séga love, moin, moin néna bonpé. Néna bonpé. Mé kisa i mèt sa sur Internet ? Kisa i mèt sa sur YouTube, bann instru séga love la ? Non, an fin de kont, la, oua kan mi ékri la, Jean-Claude. Hein. Oua kan mi ékri mon tèks, mi di, eh, ma la ékri in tèks, sa. Li di amoin, anvoy in kou, shant in kou dan le vid pou li. Mi shant, mi anrozis si mon téléfone, moin. Ah, ou shant dan le vid dabor. Mi shant si mon téléfone. Apré, li di amoin, hein, ben, lé bon, ben, ma fé in instru, i pas dési. Sé li ki fé l'instru, i anvoy pou ou. Sé li ki fé l'instru, i anvoy pou moin, é apré, la, li amèt mon voi dési. Li amèt mon voi dési. É sa, ou pé fèr shé ou apré dan le ti... Ben oui, mé néna mon home studio, mé néna tout, moin. Ouais, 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 ouais. Mé néna tout, tout, tout. É apré, ou anvoy pou li. Voilà. É apré, sé li ki mastering tout. Mixage, tout, sé li ki fé. Ah ouais, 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 ouais. Dopi Maurice laba. Ah bon, dakor. É li na tout zinstriman laba, li na bas, li na gitar, li na batri. Ma zamé domann ali. Ah bon ? Parske ou la zamé alé oir ali laba ? Si, ma fini, moin. Mé koman sa, oir ali laba, ou sa pa rant dan landroi ousa li travay ? Non, ma zamé alé, koman mi di sa, é pozé sèt késtion la. Ah. Solman li di amoin, li fé si lordinatèr. Ah bon, li osi, li fé tout sur ordinateur, alor. Voilà, li fé sur ordinateur. Donc, il peut faire de la musique du séga love sur ordinateur. Ah, ben, sa ti gingn fé, ben. Oui, i pé fé. Ah, i pé fé, alor, mintnan, avèk l'IA, i fé tout zafèr, sa. Oui, li fé reggae, li fé séga. L'intelligence artificielle i fé tout zafèr, hein. Ah, ben oui, li fé reggae, li fé séga, li fé tout, hein. Li fé raga, dancehall, tout. Ouais, ouais, ouais. Hein, hein. Ah bon. Sé in gars ki fé in pé tout, mé mi remèrsi ali kan mèm. Koman li apèl ? Di anou son nom. Joey. Ah, voilà. Joey, big up à mon frère. Voilà, ok. Ah, oui, alor, na lontan ou travay avèk li ? La, i fé 2 zan. 2 zan. La, i fé 2 zan. É kan moin, mi sa, défoi, mi sava Maurice, la. Mi sava alé in ti kou, nou dialog, konm ti, la, mi na in son, la. Mé li di amoin, hein, anvoy le tèks. Anvoy le tèks, va gardé. Apré, sé li ki fé la mélodi. Ah, entre nous, là, hein, Mike, c'est-à-dire que est-ce qu'il revient vraiment moins cher de faire à Maurice qu'à La Réunion ? À Maurice ? Ouais. À Maurice, lé moin shèr. La Réunion, la. À Madagascar, lé ankor dé foi moin shèr, non ? Mi koné pa, mésyé Jean-Claude, ah, ou lé pli bien plasé pou dir amoin. Mé na in pakèt kamarad, la, moin té laba semèn dèrnièr, mé na in pakèt kamarad ma kroizé, dé shantèr ke mi koné ki vien isi, hein, toultan, hein. Ouais, ouais. Lété laba pou anrozistré, hein. Oui, oui, oui. Ouais, ouais, pou anrozistré. Oui, laba. Mé souvan laba, banna lé sinpatik. Ah ouais. À Maurice, sé sinpatik, banna lé a lékout. Mé souvan c'est juste une question de prix qui a fait que ou lé parti laba, oubien sinon parce que la musique, lé moin shèr. Non, laba lé moin shèr. La musique est meilleure aussi. C'est pour le prix, c'est pour le prix. C'est pour le prix. Ouais. Hein ? Mais banna, c'est des vrais professionnels aussi quand même, non ? Il n'y a pas que le prix, il y a aussi la qualité qui va avec, non ? Oui, voilà, ben, ah, La Réunion aussi, lé profésionèl, hein ? Mi kroi pa tro, non ? Ah, parske zot tout sa laba aktièlman. Ben, moin, mi préfèr, koman mi di sa, le stil. Sé le stil ki atir amoin, na le ravane, na tout dedan. Sé le stil. Mé tout sa bann studio néna La Réunion la, la. Mésyé Jean-Claude, si ou la poin, konbien i fo mèt desi pou anrozistré in son isi a La Réunion ? Mésyé Jean-Claude, mi pé pa dir, mé koi, 300, 400, 500 ? Mi pé pa dir, konm i fo avoir le kapsay. Le kapsay, sé larzan, hein. Moin, mi di le kapsay, sé larzan. Mé si ou la poin sa, la, si ou la poin 400 minimum, 700 éro, la. 700 éro osi, in son ? In son ? Ah, mésyé Jean-Claude, 7, ma la fine atandi, hein. Hein. Ben, ou vien pa, hein. Mé la, banna i atann ékout anou la, sa kri si moin la, va dir amoin konmsa, moin la kas le marshé. Non, ben, amoin, 7 mi antan ke in son isi, i ariv 600, 700 éro. Ah bon ? Solman, lé pa tout. Ou na dé studio ki fé 250, 300, ant, sé la moiyèn isi pou in son, kan mèm. Oui, mé apré, li vé dir koman, fo pèy mizisien. Ah oui, fo pèy mizisien an plis. Ah ben, mésyé Jean-Claude, ben, studio isi i zoué pa avèk ou, hein. Ben, fo pèy lé mizisien. Ouais, ouais. Fo pèy tousala. É laba, zis ant nou la, parske la, moun i ékout anou. Oui. Konbien ou pèy pou in son laba avèk Joey ? Joey ? Ouais. Ou pé dir, hein, parske la pa in tabou ant nou, hein, bien sir. Ben, amoin, mi di vréman, pétèt alé 100 éro, hein. 100 éro pou in son ? 100 éro, défoi dé son mèm, li donn amoin. Ah ouais ? Ah oui, li donn amoin dé son, li. Dé son ? Oui. Pou 100 éro. I kas le marshé, la. Li di aou konmsa, ékout bien sa li di amoin, é sa li la di amoin, li di amoin. Bann Rényoné, na dé problèm, sa va dé problèm, la. Ben, mésyé Jean-Claude, ankor li di amoin, mix mastering konpri avèk, hein. Ah bon ? Mastering tout avèk. Ouais. Amoin, mi fé zis mon tèks, moin. Mix mastering, linstri fé. Ben, défoi, li di, ah, fé dé son, ay, donn amoin 100 éro. Ah ouais ? É konbien d'tan li pran ? Mé èske sé de la kalité kan mèm ? Parske fo dir ke isi a La Réunion, ben, na dé studio ki angaz dé mizisien, dé vré mizisien, pa dé mizisien asisté par ordinatèr, mé dé vré. Ah, li fé sur lordinatèr. Ouais, ben. Ah, moin, ma pa di, moin, mon bann shanson, li fé sur ordinatèr. Ouais, ouais, ouais. Sa pa dir li fé avèk dé vré mizisien. É kan ou ariv, ou shant, konm in instan, ou sa shanté la. Oui. Ou adapt aou bien, ou nou la fé in répétision talèr. Moin la vi k'ou adapt aou bien, in vré batri, in vré bas, in vré gitar. Mé vré batri, si, mé sa pa in problèm pou moin, sa. Ki pèrd si lordi, vré batri, mi rant dedan, hein. É parèy. La mizik i rès la mizik. La mizik i rès la mizik. Sof laba, lé asisté par ordinatèr. Isi, sé, é ou viv dan in nouvo monn, ou viv dan le monn nouvo, la. Oui. Sé in moun i di amoin, li fé in son, é si, Manio pou moin, asisté par ordinatèr. Mi rant dedan, mèm si li di amoin fé si in vré batri, mi rant dedan, mé la mizik i rès la mizik mèm. Solman, sof laba, li fé si lordinatèr, sé tout. É pi le pri lé diféran. Oui, le pri lé diféran. La mizik i rès la mizik pou moin. Ouais, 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 ouais. Mi rant pa. Mé si ou na dé son pou 100 éro la, rès Maurice, hein. Alé mèm pa Madagascar, parske pétèt lé ankor pli shèr laba, mi koné pa, moin. É isi, La Réunion, non, ali, li fé amoin in pri d'ami. Ah, parske zot lé kamarad. Voilà. Dopi 2 zan, li pé èt kamarad avèk in Morisien ? Ah, ben, oui, i pé, parske Joey, sé in bon kamarad aou. Oui, voilà, tu vois, sé in bon, voilà. sé in bon kamarad, li èd amoin dan mon bann tèks. Ouais. Défoi, li korij in pé bann tèks osi. Défoi, lé gars, li di amoin, anvoy in ti kou le tèks, zis pou gardé si lé bien ékri ou pa, si néna in mo, li anlèv, mé sinon, sa, sé in Mé la, kan nou fé in émision konmsa, dan dé zèr de grann ékout konm zordi, la, ébin, néna bonpé bann zartis va dir amoin konmsa, domin, va apèl amoin, pi va apèl aou osi, va dir konmsa, Mike, donn amoin ladrès, mi sava laba, moin, mi rès pi isi, moin. Épi tout bann studio isi, bin, zot nora dé problèm parske zot i fonksionra pli. Ah, bin, mésyé Jean-Claude, bin, sa lé normal, sa. Bin, ou sava, ou sava, ou sava, bin, non, ou sava, ou sava, posh antrèn, voilà, zistoman. Hein. Bin, ouais, parske fo dir ke, avan tou, é la nou mèt lé poin sur lé i, sé ke ou lé pa in shantèr profésionèl, sétadir ke ou viv pa de sa. Ah, mi viv pa avèk la mizik, moin. La mizik, sé mon pasion, sa. Voilà. Donk, sé pou sa ke pou anrozistré de mizik, ou éséy, dan la mezir du posib, d'avoir in pri ki lé aksésib a out portfèy, a out posh. Voilà, zistoman. Sé sa. Hein ? Konmsa, nou konpran myé. Voilà, mésyé Jean-Claude, bin, sé sa. Mé bon. Ah, moin, mi lé pa profésionèl, moin. Mi fé mon mizik parske mi yèm fé la mizik. Ouais, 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 bin, ma pa bezoin rod bann gran zartis, ma poin le moiyin pou rod bann gran zartis, sa. Bann gran mizisien. Ouais, bann gran mizisien plito, la. Studio, sa la, bann studio profésionèl. Ma poin le moiyin pou fé sa, moin. Mé ma trouv. É la, ou mèm pa bezoin pèy in biyé d'avion pou alé Moris, ou la, hein ? Non. Bon, anvoy ali par in mail, hein. Oui, voilà, bin, zistoman, la bien kozé. É apré, li ranvoy aou par mail le son. Oui, voilà. É apré, mi télésharz si mon téléfone, é apré, mi mèt si mon lordinatèr, mi fé mon priz de voi. É si ou fé in klip, ou rod dé troi zimaz isi, ou mèt dési pou le klip. Voilà, mé zistoman, bin, néna in klip, néna in klip, moin la fé gras ali, avèk son mizik. Ah ouais. Bin oui. Ouais, hein. Mé bon. La, sak nou va fèr, sé ke nou va fèr in ti mizik de, ouais, ouais, in promié shanson la. Koman i apèl sèt shanson la, ou di amoin ? La promié, Tipa Tipa. Tipa Tipa, Tipa, in shanson d'amour, hein. Oui. Hein, l'original est enregistré sur ordinateur, bien entendu, hein. Ouais. Hein, donk sa, sé normal. Oui. Hein, parske sé in mark de fabrik osi, ou fé sa konmsa. La, nou va fé ali an live, mé avèk dé vré instriman. Oui, ah, sa, pa de problèm. I déranz pa ou ? Non, ah, bin non. Bien sûr, hein. Konm i vien dir, oh, vré batri, si, oh, sa i déranz pa moin, la mizik rès la mizik. Sé bon, alor. Bin, sa va, alor. Hein, parske na Richard laba o studio, Richard sa désann in ti instan, zis pou règ in ti pé tout lé instriman, é apré, nou sava tout de suit avèk se morso ki apèl Tipa Tipa. Tipa Tipa, oui. Lé bon, alor, lé parti. É nou, nou revien dan in ti instan, konm d'abitid, hein. Voilà. Alé, mintnan, zot i koné la mizik, hein. Nou koz in ti pé, nou sa fé in pé de mizik, nou revien, nou rokoz in ti pé, é nou refé la mizik. Sa, zot i koné le prinsip de lémision Parole d'artiste. É bin, sé sèt émision-la ke zordi, é bin, zot na lokazion de revoir dopi dé zané, dé zané. É Mike i shant in ti kou pou nou, mèm si li na pa labitid de shanté avèk dé zinstriman, mé bon, li koné tout, li adapt ali, nou, mi di konmsa ke nou la fé in répétision talèr, lété super. Mi èspèr ke sèl-la, sa va èt bien osi, hein. Nou sava tout de suit. Alé, à tout de suite. Pa de problèm. Tipa tipa nou va avansé. La vi a dé ma touzour émé. Oui, nout lamour ni diskontinié. Nou, nou la pa pou séparé. Tipa tipa nou va avansé. La vi a dé ma touzour émé. Oui, nout lamour ni diskontinié. Nou, nou la pa pou séparé. Dan mon la vi, mon lekèr i bat zis pou ou. Sé toi zordi mon vi. Oui, mon lamour, dan mon lekèr, mi néna la shans tou lé zour. Sé avèk ou ma trouv mon bonèr. Dan mon la vi, mon lekèr i bat zis pou ou. Sé toi zordi mon vi. Oui, mon lamour, dan mon lekèr, mi néna la shans tou lé zour. Sé avèk ou ma trouv mon bonèr. Té oblizé kit mon péi, mavé pi lo shoi pou moin alé. Ma parti laba koté mon fami. Akoté laba, la vi sera pli zoli. Donn amoin la min pou avansé. Lès pa moin dékourazé. Santiman lamour lé bokou pli for. zamé mon rékonfor. Dan mon lékèr, mi koné, fo rèspèk out valèr. San out lamour, mon lavi sra pi parèy. Dan mon lékèr, mi koné, fo rèspèk out valèr. San out lamour, mon lavi sra pi parèy. Dan mon lékèr, mi koné, fo rèspèk out valèr. San out lamour, mon lavi sra pi parèy. Dan mon lékèr, mi koné, fo rèspèk out valèr. San out lamour, mon lavi sra pi parèy. Lès pa moin tousèl dan mon sagrin. San ou, mi lé in vorien. Ou la parti laba, koté out fami. Nana rienk lipokrizi. Zot i donn pa moin la shans pou moin avansé. Zot i préfèr lès amoin tonbé. Mon lavi sra maléré. Akoté de, mi va kontinié pléré. Dan mon lavi, mi koné, fo rèspèk out valèr. San out lamour, mon lavi sra pi parèy. Dan mon lékèr, mi koné, fo rèspèk out valèr. San out lamour, mon lavi sra pi parèy. Dan mon lékèr, mi koné, fo rèspèk out valèr. San out lamour, mon lavi sra pi parèy. Dan mon lékèr, mi koné, fo rèspèk out valèr. San out lamour, mon lavi sra pi parèy. Dan mon lékèr, mi koné, fo rèspèk out valèr. San out lamour, mon lavi sra pi parèy. Dan mon lékèr, mi koné, fo rèspèk out valèr. San out lamour, mon lavi sra pi parèy. Yes, sa. Big up Kanal Austral. Ouais. Yes. On est encore ici même avec Mike. Mike Love. Hein ? Mike Love. Love, hein, parske nou di konmsa k'ou fé ke de la mizik love, hein. Hein, mé nou la parl in bonpé talèr sur le fait que ou anrozistr bann mizik a Maurice. Sé pa ke moin, mi èm pa les studios de Maurice, hein. Oui. Banna i fé de très bons sons, hein. Ah oui. Très bons sons, hein. Mais c'est une question de prix que nous retient là, ce soir dans cette émission-là, parce que on a des artistes comme ou qui n'est pas professionnel, entre guillemets, qui gagne pas sa vie. Ou travay, ou gagn pa out vi avèk la mizik, ou. Ah non. Ouais, lé difisil de viv de la mizik. Ah ben oui. Hein. Sa, oui. Koman ou sa fé pou viv de la mizik isi ? Non, sa sé mon pasion. Sé out pasion. Sa mon pasion. Donk, out pasion, i na in pri. É se pri-la, ou lé oblizé, kèlke par, de régiler in ti pé pou pa ke, ben, i pran dan tout out portefeuille du mois, koi. Voilà, justement, ben voilà. Ou ékonomiz in ti pé. Voilà. Voilà, ou fé les 5, 3, 2. Ou koné pa 5, 3, 2 ? Non, moin la zamé antandi sa, moin. 5, 3, 2, ou koné pa ? 50 % ou pran dan out pèy, hein, 50 pou viv. Bah oui. Hein ? 30 % ou pran dan out pèy pou amizé. É sé la k'ou amiz, sétadir, sé la, dan sé 30 % ki rès la, ou amiz aou dan la mizik, hein. I rès 20 %, i mèt de koté, si domin i tonm in pé malad, si domin néna in problèm, si machin, sa, i ékonomiz, marmay, tousa. Donk, ou fé les 5, 3, 2. Hein, voilà, i fo retenir sa, marmay, hein, parske sa, ou vé bien viv dan out vi, la. Néna sur les réseaux sociaux, sa, mi koné pa. Moin la pik sa sur les réseaux sociaux. Non, ou la aprann amoin in bon afèr, Jean-Claude. Ou néna in salèr, hein, ou diviz par dé. La moitié pou manzé. Dézièm moitié pou le plézir. Ah, ou la mizik. Ouais, é troizièm moitié, sé les 20 % ki rès, les deux la, hein, deux, sé 20 %. Pou marmay la kaz. Voilà, pou mèt de koté, mèt de koté, ékonomizé. Voilà, voilà, ouais, mé nou lé pa la pou parl de kontabilité ou koi ke se soi, nou lé la pou parl de mizik, pou parl de sèt mizik love ke ou yèm bien, pou parl de out shanson, ou lé la dopi dé zané, mi koné aou dopi lontan, hein. Oui, oui. Ouais, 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 hein, dopi pa mal de tan ou fé de la mizik, dopi pa mal de tan ou fé le séga love, hein, é ou fé dansé lé jan. Ou na kèlkefoi dé jan ki apèl aou pou dé prestasion é tousa ? Lé rar. Lé rar, lé trè rar. Parske kom i ékout tout bann mizik, i gingn bien dans dési, hein. Oui. Mé poukoi i dans toultan sur Séga Èl, sur Misty, sur Médéric, sur Cliff Azor ? Non, Cliff Azor, pa tro mintnan, hein. Jean-Roland Miguel, salut Jean-Roland Miguel osi. Mé banna la, mésyé Jean-Claude. Koman ? Poukoi ? Banna la, èksplik amoin sa alor. Banna lé pli profésionèl ke moin, zot. Mé sé, kèsk ki fé k'ou lé profésionèl ou pa ? Out son lé osi zoli. Oui. Nou ékout aou talèr shanté dan sèt shanson ki apèl Tipa Tipa la. Ouais. Sé in bèl shanson kan mèm, hein ? Oui, oui. Bin, kan mi di, oh, ouais, Jean-Claude, banna, banna lé koni, é mi di pa nou lé oublié. Mé, ouais, nana dé zartis, lé pa koni, ouais, mé nana osi di talan. Ouais. Bin, pa la, anfin, kan zot i fé pa konmsa, zot préfèr sa lé koni. Solman, mi lé pa kont, mi lé pa pour. Bin, sé bien pou zot. Bin, si zot i gingn avansé, sé trè bien. Ouais, ouais. É le monn i tourn konmsa. Bin, moin, mi, sa ou vé mi fé ? Bin, moin, mi fé la mizik la. Sak i vé ékouté, i ékout, sak i vé pa ékouté, i ékout pa. É moin, mi fé sa pou mon plézir, moin, sé in jeu. Moin, i di amoin, eh bin, vien shanté, vien laba. Mi vien, moin. Si apré koman i fé pou, pétèt, banna i koné pa out niméro de téléfone. Si, banna i koné mon Facebook, tout sa. Sé koman i apèl Facebook ? Mike Love. Ouais, oui. Apré in niméro de téléfone, non ? Non, hein, mon niméro de téléfone, la. Ouais. Si mi donn la, apré kan mi, ou oi kan mi sa dékroshé la. Kan i sone, ou madam i sot dési. Non, i sot pa dési, domoun i rakrosh dan la figir domoun. Dakor. Mé sé sa, mé kan mi di alo, klak, klak, la, mi donn pi mon niméro de téléfone. In Facebook alor. Anvoy in mésaz privé. Ouais, voilà, justement. Facebook, sé Mike Love. M-I-K-E. L-O-V-E. Pli loin, Love. Ah, Love, dakor. Voilà. Mike Love. Zot la antandi, la, hein, lé bon, hein. Si in moun i vé batèm, kominion, tout sa la, sa la pa in problèm, sa. Vien shanté, sa la pa in problèm. É an plis, i kout pa shèr. I kout pa shèr. Ah, piske ou fé mizik a Maurice laba, lé pa shèr, donk du kou, bann prestasion lé pa shèr. Mé non. Konbien, la, mi di aou 100 éro, vien ? 100 éro, 150, mi vien. Ah, voilà, oui, ou komans, ou la, komans devnir konm banna, ou la. Mé non. 100 éro, 150. Non, mé non. Koman ou lé ? Eh, mésyé Clé, bin, mésyé Jean-Claude, solman 150, la. Si mi na 10 morso, mi sort lé 10, moin. Ouais, mé lé pa bon, i satir la soiré, apré, lé pa bon. Fo tir 103. Eh, ou koné défoi, la, hein. Non, si le moun i demann amoin, mi di, oh. Ah, bin apré, si le moun i demann, voilà, sé son batèm, son kominion, son mariaz, sé li le roi, hein, li demann sak li vé. Voilà, justement. Mé si pou shant troi morso, in moun, banna i apèl aou pou 100 éro. Mé pa, eh, apré, mé sé konmsa, hein, in ti défréman, apré, pou pèy lésans dési, 20 éro pou pèy lésans, i dépan, hein, i fo tourn pa tro loin, fo pa ou sort isi pou alé Sin-Pièr, hein. Ah. Hein, mé si ou sort isi pou alé Sin-Dni, oubien sort isi pou alé Sin-Benoi, ti défréman, 20 éro, épi apré, pou 100 éro, ou sa shanté ou non ? Bin, voilà. É an plis, banna kan i apèl, la, di apèl de ma part, di Jean-Claude la anvoy azot. Voilà. Mé bon, omoin konmsa, la, hein. Ou di mésyé Jean-Claude. Voilà, di mésyé Jean. Ah, arèt apèl amoin mésyé Jean-Claude. Non, non, mésyé Jean-Claude, eh, Jean-Claude, la politès. Ah non, lé pa grav, sé ant nou. Mé kan banna va apélé, la, hein, zot va di konmsa, ah bin, sé Jean-Claude la anvoy azot. Voilà. Apèl aou. É la, ou li fé dé ti prestasion pou zot konmsa, trankilman, konmsa, hein. Oui, mé lé ti prestasion, mi fé, moin, avèk le kèr, oubien pou le plézir, pou le kèr, konm ou di, hein. Ouais. Le ti 100 éro, sé zis pou gingn, di, madam, konmsa, ma la parti fé in travay, omoin madam i annuiy pa ou. É le ti 20 éro, sé zis pou mèt in ti pé lésans dedan, pou ni avèk out, Avèk mon trotinèt, la. Trotinèt, parske ou la isi avèk trotinèt. Trotinèt éléktrik. Oté, ou la oubli out kas, hein, oubli pa le kas, hein. Oui, moin la oubli mon kas. É oubli pa lé zenouyèr, tout sa, hein. Ah, la, ma mon Kanal Austral, moin la oubli tout. Ah la, voilà. Ou kondui an trotinèt, ou ani ziska Kanal Austral an trotinèt. Oui, bin, ma sort Sin-Dni an trotinèt. Ou sort Sin-Dni, ou ani isi an trotinèt. Oui, mé sé sa, hein. Mé la nuit, koman ou fé pou rantré la ? Parske i fé noir, la. Bin, nana la limièr, si. É ou roul koman, ou roul pa si a kat voi ? Ah non, non, lé intèrdi. Bin, kosa ou roul ousa, ou fé pas par ti shemin, tousa ? La, bin, la, i pas dan mon ti shemin, oui. Sé la pis siklab. Pis siklab, toultan. Mon shemin privé. Hein, zandarm, kan i arèt aou, koman, kosa i di aou, la ? Hein ? Non, tank ou lé pa, koman dir sa ? Ou roul pa vit, ou. Tank ou roul pa vit, ou rèspèk kod de la rout. Parske ou na in ti trotinèt dèrièr laba, la, Milien, la, di amoin konmsa, li pa ti soulèv out trotinèt, out trotinèt i fé 150 kilo. Non, pa, ah non, pa, mé pa, pétèt. Li gingn mèm pa li, 70 kilo. Ali na 200 kilo, li gingn mèm pa lèv. 70 kilo, sa. Li gingn pa lèv out trotinèt. 70 kilo, i fé. É ouais, di amoin konmsa, i fé ziska 140 kilomèt èr trotinèt. Bin oui, bin, si ou débrid ali, oui. Hein, ouais, pa débridé, hein. Ah, 25, la, mi roul 25, moin. 25 kilomèt èr ? Oui, 25 kilomèt èr, asé pou moin, sa, pa bezoin la kours, moin. Hein, lé bon, lé bon. Ah non, mé néna mon marmay, la bezoin amoin ankor. Ah, bien sûr. Mé mèt in kas la proshèn foi, parske sinon, sa, ou nora toultan le shové o van konmsa. Richard fé in gro plan. Son shové, voilà, voilà, hein. Donk sé pou sa li na in shové konmsa, sé parske li roul shové o van. Ouais, ah. Non, bann zandarm i ékout anou, i koné anou, la, na pa de problèm, sa, pou sa. Non, mé la loi i vé ke 25 kilomèt èr. Oui, ouais, ouais, ouais. Mé mi rèspèk, moin. Non, non, mé lé trotinèt, sa la touzour été in problèm. Nou lé pa la pou parl de trotinèt, parske nou va fé in émision pétèt in zour sur lé trotinèt. trotinèt, mé zordi nou lété la pou parl de ou, pou parl de out mizik, pou parl de sak ou yèm, pou parl de prestasion k'ou pouré fèr osi, pou parl de out anrozistreman ki se pas pa forséman isi, mé ayèr, hein, notaman à Maurice, hein. É apré, ou la di amoin konmsa ke ou ékri asé rapidman, ou na bonpé de shanson k'ou la ékri konmsa. Oui, mi na bonpé, bonpé. Ah, mi na, moin, tou lé zour, moin, pou ékri, ékri, ékri. Ah. Dan mon téléfone. En cherchant tout ça, un petit peu comme un chercheur d'or, hein, qui prend un paquet de terre ou de trucs, et puis qui prend dans son truc, qui tourne, et tourne, et tourne, et tourne pour essayer de trouver la pépite rare, ou dans toute bonne chanson, hein, ou essaye de trouver la pépite, de trouver la chanson qui va plaire au public, hein, et tous les jours, ou na une méthode, oubien sinon ou atann ke sé lézot ke ou fé ékouté, i di aou konmsa, sèl-la lé méyèr ke lot, sèl-la lé méyèr ke lot, sèl-la lé bon, sèl-la va marshé, sèl-la va marsh pa. Ah, moin la, mi ékri, bah, mé de mon kèr mèm. Hein. La, mi asiz dan mon fotèy. Té, mé, na in mélodi i pas dan mon tèt. Mé sé ékri sa, fo pa mi pèrd. Hein. É amoin, mi pé ékri in shanson. I fo mi fini sa. Hein. Apré, la, ah, ou pé ékri in shanson an soiré, ou ? Ah oui. Hein. Solman la, fo avoir linspirasion. Fo avoir linspirasion, ouais. Avan, mi té gingn pa ékri rien, moin. Akoz, kosa la arivé, le déclic, sété koi, alor ? Bin, tout d'in kou, la débloké. Ah bon ? La, avan, mi té gingn pa Mé apré, ékrir in shanson la, domoun i gard anou, i di konmsa ke lé fasil d'ékrir in shanson, mé lé konpliké d'ékrir in shanson. Non, mé i fo avoir linspirasion. I fo in refrin, in kouplé, i fo ke sa rès dan la mèm not, lé mèm akor. I fo pa pas par in akor, in not de lot koté. Sinon sa, ou fé in rikantoné ou la, hein. Bah oui. Ouais, la mizik, la shanson, lékritir lé pa in rikantoné kan mèm, hein. Ah, mé non. Mé non. Donk, du kou, i fo vréman konèt le stil. Sé kan mèm in aprantisaz k'i fo pou ékrir kan mèm, hein. É voilà, konm mi di, oh, mé sé ankor, avan, mi té gingn pa ékri ditou. In shanson, falé mi té di, soi in kamarad i ékri pou moin, apré mi té, ah, mi té ékri mon afèr par moin mèm, mi arèt di tout le moun. On n'est jamais mieux servi que par soi-même, hein, bien sûr, hein. Voilà, talèr, domoun va di, gras a moin, si ou shant sa, mé moin, non, mi koné koman. Ah, ouais, ouais, ouais. Mi té, non, mi té ékri mon afèr par moin mèm. Tout i aprann dan la vi. Ouais, ouais. Bin, mi té, mi ékri mon shanson par moin mèm, mi koné sa, li amoin. Bien sûr, bien sûr. On a de l'expérience maintenant. Pèrsone pa i èd amoin. On a de l'expérience. Mi tir pa l'expérience, moin. Si, mé ou la ékri pa mal de shanson ou mèm. Mintnan, ou koné koman i fonksyone in shanson, koman i fonksyone in tèks, hein, in tèks la. Voilà. Hein, ou pé pa alé dan tou lé sans, ou doi rèspèk la mizik osi, kan mèm. Oui, mé bien sûr. Ou rèspèk la mélodi, konm on di. Ah, mé fo rèspèkté. Mé bien sûr. Sa, lé téknik, sa. Voilà, lé pa doné a tout le moun d'ékrir. Mon kamarad la, ah, moin, mi gingn pa. Bin, Dieu, mi gingn pa, mi la zamé gingné. Konm Dieu i di amoin, Dieu i di amoin, rèspèk toujour la mizik. Ouais. Bin oui, parske li lé strik la dsi, hein. Si ou rèspèk pa la mizik la, li va fé komans aou an 10 foi si i fo. Ah bin, fo sa lé bon. Ah ouais. Sa pa rienk sa, si ou mié lé tort a mèt sa droit, hein. Mé bien sûr, ah, mi koné. Ah, Réunion, sé lé mié. Ah ouais, ah, ou lé dan se domèn, mésyé Jean-Claude, hein. Bin, alor sa, sé lé mié, sé mon afèr, sa, bin. Ah, ou travay kaz kréol konstriksion, ah, ou pé pa dir amoin, mi pé pa mont aou. Tout est une technique. Bin oui, fo la téknik. C'est de la technique, hein. Voilà. Et écrire une chanson, c'est aussi de la technique. Mé bien sûr, mé bien sûr, mé tout à fait. Bin, kan ou ékri in shanson, fo na linspirasion. I fo pa di ninport koi dedan, fo le... Mé apré, fo suiv le ritm de la mizik an mèm tan. Voilà, justement, fo na in sans. Fo la shanson na in sans. Kan domoun i ékout la. Sinon, ou fé olilé la-o, olilé la-o, olilé la-o, olilé la-o, olilé la-o. É tout la mizik konmsa. Fo pa le kouplé, le refrin i resanm parèy. Si le kouplé, le refrin i resanm parèy, mé domoun sa ékout sa, va dir, ah, mé sa i resanm parèy, mé non, ouais, ouais, kèlkepar, ou pas in ti pé an minèr, kèlkefoi an mazèr, kèlkefoi, ou pran le refrin an, le kouplé an minèr, le refrin an mazèr, fo pa i resanm parèy. Ou le refrin plito le kontrèr, hein. C'est une technique qu'il faut apprendre. É ou la fine konèt mintnan, ou fé le morso. É la, nou sa fé in dernié morso pou partir. Oui. Hein, une dernière chanson pour partir. Koman i apèl le morso la ? Mon kèr. Mon kèr. I parl de koi ladan ? Lamour mèm. De lamour mèm, oui, lamour mèm. Mi savé k'i parl ke de lamour ladan. Mé plis ke sa, i parl in pé de koi ankor ? Mi pé pa lès aou alé. Si ou yèm out madam, lès pa li alé. Ah bon ? Dan la shanson, i di, oh, mi pé pa lès aou alé, sinon mon kèr sera sagriné. Mi pé pa lès aou alé, sinon mon kèr sera maléré. Ou la vi koman le tèks i doi èt inportan. Non seulement il y a le rythme, voilà, hein, mais aussi il y a la cadence, ouais, c'est la cadence. Et ensuite, il y a la musique qui doit être en concordance avec le texte. Ben voilà, mésyé Jean-Claude. Ou la tout konpri. Répèt amoin ankor in ti kou sa, mi pé pa lès aou alé parske sinon mon kèr sera mal. Mi pé pa lès aou alé, sinon mon kèr sera sagriné. Mi pé pa lès aou alé, sinon mon kèr sera maléré. Eh ouais. Mi pé pa lès aou alé, sinon mon kèr sera sagriné. Mi pé pa lès aou alé, sinon mon kèr sera maléré. Épi ou pé répèt ali an plizièr foi, o minimum omoin kat foi, hein, parske o-dela de kat foi, ah, mé mi répèt an dé foi. Ou satur le piblik avèk le tèks. Voilà, hein. Mi répèt an dé foi. Dé foi. É apré, mi... Épi apré, lé parti konmsa, hein. Voilà. Alor, é dan se tèks-la, dan sèt shanson d'amour k'ou ékri, ou ékri zénéralman ke pou out madam, oubien ou ékri osi an zénéral pou dé shanson d'amour ki parl de la vi de tout le monde ? Mi ékri pou mon madam. Mi ékri pou mon madam osi, mé mi ékri pou tout le monde. Donk, out madam, sé in miz, anfin, sé in miz, oui, konm i di konmsa an fransé laba. Sé li ki inspir aou kan mèm osi. An réalité, kan in moun i ékri in shanson d'amour, promié, sé son madam. Ah, ben oui. Apré la. Mé si lé sélibatèr, koman i fé ? Hein ? Si in moun i ékri in morso, li lé sélibatèr, koman li fé ? Si in moun, ben, sa i défann pa sa. Par égzanp, si in moun i di, eh, ou ékri in shanson pou moin, pou son madam. Ben, li ékri in shanson. Lé pa oblizé èt amouré pou ékri in shanson d'amour. Ah, ou kroi ? Ah, moin, mi pans ke lé pa oblizé. Pa oblizé ? Non, pa oblizé. Bon, mi kroiyé, moin. Non. Hein. É pa, ah, ben non, mésyé. Ah, ou kroi ke bann gran shantèr la shant dé shanson d'amour konm, mi sé pa, Mike Brant, ou Valérie, koman, François Valéry, koman i apèl ankor ? Bon, voilà, tout bann morso dan tan lontan. Ben, té amouré, hein ? Ah, ben, Julio Iglesias. Li shant ke dé shanson d'amour. Oui, oui, bien sûr. É li té amouré, li, non ? Ah, ou lé amouré de out madam, ou ékri dé shanson d'amour. Voilà. Voilà. Hein. É ou fé ékout madam an promié ? Mé défoi, pa bezoin fé ékouté, hein. Défoi, ou shant dan la kaz, li ékout. Voilà, ben, li antann, li di, non, lé pou shanté. Mi di, ben oui, ben li di pa marié, li. Ah, ou néna in bon madam. Ou néna in bon madam, alor. Oui. Hein, ou néna in bon madam. Le bon madam, sé le madam ki lès aou fèr sak ou i èm. Voilà. É an kontreparti, i fo ke ou osi, ou lès ali fèr sak li èm. Ah, ben, li, bien sûr. Ben, li èm gard su télé. Ben, alor, lès ali gard su télé, é Kanal Austral sirtou. Ben, li gard Kanal Austral, li. Li gard lémision kuizine, li gard tout. Mèm mon ti fi i gard. Ah, ben alor, ben oui, mèm mon ti fi i èm gard Kanal Austral. Dan in koup, i fo la parité. La parité, sé ke ou i èm fèr sak ou i èm, ali, li èm fèr sak li èm. Voilà, li èm gard son télé, li gard son télé. É ladan, la poin kiproko, la poin problèm, la poin rien. Non, la poin rien. On a le respect. Voilà, justement. Voilà. Ali, li fé sak li vé fé, li èm gard son télé, é amoin, mi fé mon mizik. Ah, dakor. Voilà, mi konpoz mon mizik, é apré, é si ou lé la, zordi, a se stad-la, ou pé remèrsié out madam, hein, parske promié pèrsone ki soutien aou, ah, ben oui, sé out madam. Oui, ben, li koné mi èm la mizik, la. Ah, voilà. Apré, la, dopi marié, li. Ouais. Kan li oi mi lé pa, konm mi lé pa dan la kuizine, mé anfin, konm li koné sa, mi lé dan mon shanm, dan mon studio ba, mi konpoz. Mé li koné, li, sa mi lé, li. Ah, dakor. Mèm défoi, mon ti fi i vien shant in pé koté moin osi. Ah, ben, sé bien. Mon ti fi i èm la mizik osi. Ah, sé bien. Big up aou. Bien sûr. Lé bien de chanter en famille, hein, de faire de la musique en famille. Moin, ma la fé in ti vidéo ki lé sur YouTube, hein, ki s'appelle Candice, ma dernière fille. Oui, ma vi, ma vi, la fi, hein, ki, Candice a, pour la vingtaine, hein, d'années, n'a jamais voulu jouer avec moi, hein. C'était la première fois la semaine dernière qu'elle a voulu chanter. Elle a voulu chanter avec moi, et moi accompagner à la guitare. Ah non, elle chante très bien. Oui, et puis, ma la vi, ma la vidéo. Et puis, ça fait depuis l'âge de 10 ans qu'elle joue du piano à l'église, hein, et donc, du coup, elle est super pianiste. Pi néna in bèl voi. Oui, é li koné la mizik, é sé la promièr foi té oi ali su Kanal Austral, mi di, mé Candice i shant, é pi i shant bien kan mèm, hein. Ouais, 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 ouais. Ma la vi asiz, la, ti pou zoué gitar. Et puis, faut dire que sa maman aussi, c'est une grande chanteuse, hein, ah oui, et qui vient jamais chanter chez Kanal Austral. Ah, mi koné pa sa maman. Alors, maintenant, la maman d'un enfant qui, de deux de mes enfants, oui, qui est des grands artistes, qui chantent super bien, mèm mésyé Valdi i shant osi, non ? Oui, sé, ma la vi, li la fé in klip. Li fé in bon bout tan, non ? Oui, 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 mé avèk kamarad, hein. Oui, avèk, avèk kamarad, bann shanson ke, bon, moin, mi èm pa tro, sé pou sa ke mi fé konmsa, parske, ah, dakor. Mi èm pa le stil. Sé bann jenn. Sé stil de jenn. Oui. Apré, vo myé ke li fé sa, ke li sa fé ot shoz. Ouais, voilà, bien sûr. Hein, sa bann marmay, sa. Oui. Hein, é nou sa fé la morso la, parske Richard, tout le rès, konmsa, nou koz, nou koz, nou koz, dopi talèr la, hein, nou fini pa, nou fé pa sèt shanson la. Sèt shanson ki s'appelle, ankor, rapèl amoin in ti kou. Mon cœur. Mon cœur. Hein, Mon cœur, hein, lé bon. Avèk Milien à la batterie, Malo à la guitare et moi à la basse. Hein, é ou fé sèt shanson-la, hein. Pa de problèm. É nou fini sèt émision-la la-dsi. Mé ou nora ankor lokazion de vnir nou voir, ou nora ankor lokazion de vnir diskité avèk nou, de parl in ti pé de tout sak ou yèm é tousa. É ou koné le shemin. É apré, mi koné ke trotinèt osi, koné le shemin. Nana GPS si trotinèt ? Hein ? Nana trotinèt, ah non, la poin GPS, mé nana si le téléfone. Bon, sa ki fo arèt dan le bon shemin. Hein, hein ? Ou pé pa mèt le GPS devan é pi kondui an mèm tan. Ah non, mésyé Jean-Claude, non, sa lé zis an fas de moin, sa, si mon trotinèt, sa, si mon sipor. Ah, dakor. Bin. Donk, ou kondui avèk le téléfone, konmsa, oui, na GPS, i di amoin sa, ousa Kanal Austral i lé. Bin, mi tourn laba, mi tourn gosh. Dakor, alé, bon, mèrsi bokou. Oui. Mike Love. Oui. Hein, Mike Love, hein. Ou pé pas in ti big up, mé... Bien sûr. Ah, nana in kaméra ki lé laba la, hein. Gard ali bien. Mi fé in ti koukou à Anthony et ses enfants et à son madame Fatima. Oui. É mi fé in big up osi à mon madame, ma petite fille et toute mon famille, et papa, maman, tout ça là, mes frères, mes sœurs. É famiy de madam osi ? Oui, famiy de madam osi. Oui. Bin alor. É à mon beau-frère qui est en France aussi, et mon maman, tout ça. Dakor. Tout demoun i koné amoin, tout. Lé bon. OK, alor. Mon bann kamarad, tout. Lé bon, alor. Sak ma oublié, bin, pa di tout osi, é sinon, na tro pou di. Lé bon, mèrsi bokou, alor. Alé. Hein ? Lé bon, nou artrouv in proshèn foi. Nou fini avèk sèt shanson-la. Na pa de problèm. Hein ? É apré, nou nou artrouv la proshèn foi dan in nouvèl émision de Parole d'artiste. Nou va parl in ti pé bokou zordi parske Mike Love lé kèlkin ki a la parol fasil osi, hein, i èm bien kozé avèk moin. É donk, bin, nou la koz in ti pé, dézolé si nou lété in ti pé tro lon dan sèt émision-la, mé lé pa grav, parske la semèn proshèn, nou rovien ankor. É mèm si nou lé ankor pli lon ankor la semèn proshèn, lé pa grav. In ti koukou à toutes les personnes qui sont à Madagascar et qui ont des petits soucis aujourd'hui aussi, vu la conjoncture actuelle laba, nou lé avèk zot é nou soutien azot osi, hein. Mèrsi bokou. É apré, mi di big up, oui, big up à Joey, mèrsi bien pou la mizik. Respé, mon frèr. Mèrsi. Alé, à la semaine prochaine. Mi pé pa lès aou alé, sinon mon kèr sera sagriné. Mi pé pa lès aou alé, sinon mon kèr sera maléré. Mi pé pa lès aou alé, sinon mon kèr sera sagriné. Mi pé pa lès aou alé, sinon mon kèr sera maléré. La pa pou sa zordi, mi va oubli até. Lamour nou la doné, sa lé vréman sérié. Nou trèt moin, nou lès sa pa anvolé. Mé sèlman, sé ou mèm ou la moitié. La pa pou sa zordi, mi va oubli até. Lamour nou la doné, sa lé vréman sérié. Nout lamour nou lès sa pa anvolé. Mé sèlman, sé ou mèm ou la moitié. Mi pé pa lès aou alé, sinon mon kèr sera sagriné. Mi pé pa lès aou alé, sinon mon kèr sera maléré. Mi pé pa lès aou alé, sinon mon kèr sera sagriné. Mi pé pa lès aou alé, sinon mon kèr sera maléré. La pa pou sa zordi, mi va oubli até. Lamour nou la doné, sa lé vréman sérié. Nou trèt moin, nou lès sa pa anvolé. Mé sèlman, sé ou mèm ou la moitié. La pa pou sa zordi, mi va oubli até. Lamour nou la doné, sa lé vréman sérié. Nout lamour nou lès sa pa anvolé. Mé sèlman, sé ou mèm ou la moitié. Mi yèm até mon gaté lamour, mi yèm aou pou létèrnité. Mi yèm até mon gaté lamour, sé toi mèm i dan mé pansé. Mi yèm até mon gaté lamour, mi yèm aou pou létèrnité. Mi yèm até mon gaté lamour, sé toi mèm i dan mé pansé. Mi pé pa lès aou alé, sinon mon kèr sera sagriné. Mi pé pa lès aou alé, sinon mon kèr sera maléré. Mi pé pa lès aou alé, sinon mon kèr sera sagriné. Mi pé pa lès aou alé, sinon mon kèr sera maléré. Mi pé pa lès aou alé, sinon mon kèr sera sagriné. Mi pé pa lès aou alé, sinon mon kèr sera maléré. Mi pé pa lès aou alé, sinon mon kèr sera sagriné. Mi pé pa lès aou alé, sinon mon kèr sera maléré. Yes, sir.